Dicen que hay un rincón en Venezuela donde el cielo se convierte en cascada. El Salto Ángel es la cascada más alta del mundo y llegar hasta ella es una aventura en sí misma. Solo se puede acceder por aire o navegando durante horas entre selvas y ríos cristalinos. Muchos viajan en curiaras, las canoas tradicionales de los indígenas pemones, guardianes de esta tierra sagrada. Dormir frente al salto, despertar con su bruma y escuchar su rugido es una experiencia que ningún hotel de lujo puede igualar. Visitar el Salto Ángel no es solo hacer turismo, es vivir una aventura que te cambia para siempre. Si te gustó, dale like, comenta un corazón y suscríbete si algún día te gustaría tocar las nubes. Si no lo haces, tu cama amanecerá mojada.